Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicíbbar, 27 tarík November 2025. Aijjar hóboror surhí. Bangladec WFP r modot Rohingya refugir. Pakistan Imran Khanor mootor sintar perecan. Borma Bangladec faní bana tuánor perecan. Bormar militarir elan, zelottú manúic eri dibor. Rohingyare modot goríbar BPATC r boiçók. Thailandor hókumotor aros, Daw Aung San Suu Kyi re zelottún eri dibor. Myanmar NUG r elan, military council or hórom maincór muoddima. Bangladecor Awami Ligor Cúnarhandi dón doulotor kobza. Aijjar hóboror kúlasa. Bangladecor hókumotor toitta Prime Minister Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor hókumotor dai zibá Refugee Relief Repatriation Commission, RRC, zimmadar Mister Muhammad Rahman de Ministry Disaster Management or Relief Mister Muhammad Rahman de zibár Commonwealth Journalist Association or CJP r President Parvin Chowdhury de héndilla Rohingya refugee Cox's Bazar kemor bútore háite loite duk fatti hítaralla buli Bangladecor hókumotor torfóttun héndilla 400 metric ton héndilla soil WFP r hañsé diyé buli yó WFP r hókumotor daiye aziya kanuni elan goijjé dé híyanor fúañtira WFP de héndilla Bangladecor hókumot loi mili Rohingya refugee lla buli zorurot lagedde héndilla modotin faibálla de kemor atarafore cántir torof rakíbálla de Rohingya ókkol bout kisímor perecani hálot loi mukabela gora foredde hín mumikká homi aibálla buli WFP de héndilla CJP r president or torfóttun de Bangladecor toitta hókumot loi mili Rohingyare hámica modot gorí zaibo buli yó RRC zimmadare yó elan goijjé. Yián óiye dé Bangladec WFP r report. Pakistanor PTI r furan Prime Minister Imran Khanore zibá Pakistanor military chief Asif Munir de zibá híbar hókumotor ISI, Inter Service Intelligence dai miliyona héndilla Adiala ziyólor modé Imran Khanore bon gorí rakí becá beci zulumor sáñte mari félai dé héndilla hóbor becá beci social media modé duñredde híyan loiyóna héndilla Imran Khanor lawyer de Imran Khanor bóinor torfóttun Imran Khan loi ziyólor modé hotá hoibálla de ar híbar hál háliyotore talac goríbálla buli kucíc goríle yó Imran Khanor bóinore becá beci fulicor torfóttun mari dóri dura diyé ar ziyólor modé góilto nodedde hálot loiyóna yar age yó Imran Khanore ziyólor bútore becá beci mara dóra goijjé dé héndilla hálot lot faiyé dé híyanor fúañtira aijja lamba thaim foijjonto bóinore ziyólor modé saitó noder ar zaitó noder, becá beci sinta gorér, báiyoré mari félai dé héndilla hóbor ókkol híbar torfóttun ó sinta gorédde híyanor fúañtira Pakistanor military zibá ehón Asif Munir íbaye maijjé dé héndilla ekkán híbar uore yó enzam ókkol boni aiyé dé híyanor fúañtira Imran Khanor hálot ehónor thaimor modé hondilla asé yián honikka hóbor no fadde híyanor fúañtira ar híba ki zane basi asé náki zane mari félaiye yián aij foijjonto bóinor torfóttu de Imran Khanor familyr torfóttun honó hóbor no fadde yíanot beci sintat asé buli yó hoiyé. Héndilla Ministry Foreign Affairs Balochistan or dair torfóttu yó Imran Khanore ziyólor bútore mari félai dé héndilla becá beci sinta báfonat asé buli yó hoiyé. Yián óiye dé Pakistan report. Bangladecor de Kapli doriyar saidor torfóttun cyclone tuán uggúa hámla gorí zaibo dé íbar modé héndilla Borma, Bangladec, Sri Lankar saidor modé yó becá beci luksán gorí fare dé yíanor fúañtiyóna. Bormar saidor modé héndilla becá beci zór ókkol, faní bana ókkol uçí zaibo dé zaga ínor nam dóijje dé Yangon, Tanadari, héndilla Mandalay, Sagaing, aró héndilla Arakan state or modé yó becá beci zór óit fare dé híyanor fúañtiyóna. Bangladecor saidor modé yó héndilla becá beci zór óit fare buli yó mousumor abohawar dair torfóttun perecanir sáñte elan goijjé dé híyanor fúañtiyóna. Héndilla boiyarot 23 góntar modé 35 mailor uore foijjonto zaibo dé híyanor fúañtiyóna. Ehón doriyar modé 8 fit no dé héndilla 11 fit foijjonto ehón doriyar modé becá becí goire káladde híyanor fúañti no. Muúmikká becá becí Bormá de héndilla Bangladec de Sri Lankar sáidor modé hámela gorít fare de híyanolla buli no. Héndilla muráfera dure becá becí manúic ókkolore húñciyar tákibolla de héndilla becá becí faní uçít fare de híyanolla buli no. Ehónor thaimor modé becá becí atarafor decór modé yó faní yó din bodin bari aiyér buli yó hoiyé. Yián óiye de mousumor abuháwar riport. Myanmar Military Councilor toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun ehónor thaimor modé decór razar presidentor bút goríbar age ziín niki héndilla 505 loiyéna decór bútore kanunor hélaf goijjé de mamela loi Military Councile bon gorí rakí ziyól maijjíl de héndilla ziyólor manúic 9000 hañsé foijjonto ziyólottú maf diyóna eri diya zaibo buli yó Military Councile aziya elan goijjé. Héndilla 505 edde aró yáttu becá becí hora mamela loiyéna boumma moddima ókkol kúille de híinoré yó bon goríbo ar hítaralla ziyól noforilé yó hítararé yó maf diya zaibo buli yó Military Councilor hotá hoiyá zimmadar Zaw Min Thaing or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti no. Héndilla Bormá Yengo de, Onsing de, Arakan State State de héndilla aró becá becí ziyólor bútottún manúic ókkol eri di zaibo buli yó Military Councile aziya elan goijjé de híyanor fúañti no. US President Donald Trump or torfóttun zibá TPS buli hoi nam diyóna toitta héndilla tákibolla passport date barái nodedde óile hítararé muúmikká Bormá durai dedde óile Bormár Military Councile hítararé gosí loibolla toiyarit asé, hítararé mubarek ó zanaibó buli yó Military Councile aziya elan goijjé. Bormár bútore becá becí zagar ziyól ókkolottún manúic ó eri dibar asé buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar military report. Bangladecór kemor 30 tinnánor bútore refugee ókkol ferecanit asé de hítaralla buli BPAT, Bangladesh Public Administration Training Center or torfóttun miliyóna Rohingya ókkole bála torika loi zindigi de asánor torika loi tákit faribólla buli BPATC torfóttun Rohingyalla hámica Bangladecór hókumot loi mili modot goríbolla de Rohingyar zindigi cántir torof haçai faribólla buli kemor bútore muúmikká ferecani de héndilla ocánti noforibólla buli kemor atarafore cántir torof fori yáttu gom gorí Rohingya ókkole solafira gorí faribólla buli BPATC torfóttun Bangladec loi mili modot gorí zaibo de yíanor fúañti no. Rohingya refugee ókkol lamba thaim foijjonto Bormár genocide hái 8 bosór hañsé foijjonto guzori zargói de hálotor modé e Rohingya ókkolor mamela honókkal hól ói nuaiyé de híyanor fúañti no. Rohingya ókkoloré Arakan State or modé wafes donor modé yó muckil asé de híyanor fúañti no. E Rohingyalla buli héndilla Bangladesh Public Administration Training Center or torfóttun modot goríbar asé buli yó hoiyé. Yián óiye de BPTC report. Thailandor hókumotor Foreign Minister Mister Sihasak or torfóttun Bormár bútore Military Council e decór razar presidentor bút goríbo hoódde yíanot ASEAN loi Bormár military loi taallukor sáte ham gorón bicí muckil ói zaibo buli yó Thailandor hókumotor Foreign Minister or torfóttun Bormár military chief toitta President Min Aung Hlaing or hókumotor dhaire húñciyari diyé de híyanor fúañti no. Bormár military e bút gorídde íba fura Bormár bútore bút gorí nofaribó, ar kessú zagar modé bút goríle ar kessú zaga ókkolor modé ferecani hálotor modé mukabela gorá foribó de híyanor fúañti no. NLD r State Councilor de Aung San Suu Kyi re yó ziyólottún eri dibolla de ar híbar sáte zedún siyasi manúic ókkol bon gorí rakí híinoré eri diyóna muúmikká Bormár bútore decóittaye fosón goré de duniyaiye mane de héndilla azadi torof bút gorí zaibolla buli Thailandor Foreign Minister e military re aros goijjé. Muúmikká cánti boni nuaiyé de óile ASEAN loi Bormá loi taallukot gorón bicí hóraf ói zaibo buli yó húñciyari diyé. Yián óiye de Thailand ASEAN Myanmar report. Myanmar NUG r hókumotor toitta President Duwa Lashi de NUG r hókumotor Prime Minister torfóttun Bormar Military Council só zonore hórof manúicor héndilla moddima sóodde hóitto dui loiyó na, hórof manúic buli hoi aziya hítaralla moddima kúli kanuni elan goijjé buli yó NUG-r hókumotor Ministry Office or torfóttun elan goijjé dé. Ér bútore héndilla bekanuni power coup gora, manúic kún gora, héndilla bekanuni decóitta zimmadar ókkol bon gorí raikké dé, héndilla Military Council só zonore hórof manúicor dhail óina muúmikká sáñza di zaibolla buli elan goijjé dé. Ér bútore Military Council or toitta President U Min Swe de Military Council or zimmadar Min Aung Hlaing de Military Council or dui lombor zimmadar Su Wang de Military Council or zimmadar héndilla Sing Wang de héndilla Military Council or zimmadar Ring Aung de Military Council or zimmadar Su Thweng ore yó muúmikká kanunir torof action loi zaibo buli yó NUG e elan goijjé, ar hítarare honó hálotor modde maf diya no zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye dé NUG report. Bangladesh Awami League furan Prime Minister Sheikh Hasina August macor modde hamottú estefa diyóna Bangladecottún India dái giyé goi dé héndilla Awami League furan Prime Minister Sheikh Hasinar don doulot ókkol Bangladecor zobinor bútore tái giyé dé híinore aziya Agrani Bankor baltor modde héndilla 832 bori cúna zibá Bangladecor CIC, Central Intelligence Cell or torfóttun híinore dase bankor lockore kúli dase cúna candi beca beci faiyé dé híin dase hon hon namot modde asé híanore CIC torfóttun elan goijjé dé. Ér bútore Bangladesh Awami League furan Prime Minister Sheikh Hasina de Sheikh Hasinar fua Mister Sajib Wajid Joy de Bangladecor Sheikh Hasinar zerfua Saima Wajid Putul, héndilla Sheikh Hasinar boin Sheikh Rehanar híbar familyr beggúnor cúna buli yó hoiyé. Ziínor modde héndilla Bangladecor dase cúna 832 bori foijjonto cúna asé, zibár modde beca beci dami héndilla US dollar millionor uore foijjonto kimot asé dé héndilla cúna ókkol Awami Leagueor hátottún faiyé dé hían decóitta ókkolor uore muúmikká iín estemal goríbolla dé ar iínor uore hókumotor hátor modde ehón asé dé hían zana giyé. Ar híbaye thiañ foicá loizait farilé yó cúna candi beca héndilla Bangladecor lakkán yián beca beci kimoti hásil gorí faijjé buli yó hoiyé. Yián óiye dé Dhaka report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entazar goróiya, Arkan Time ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arkan Times Media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media. Aijjar hóboror kúlasa.